Iyo tuvuze imbaraga za gisirikare ku rwego rw'isi humvikana igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Uyu munsi twawutoranirije ibihugu 10 bifite igisirikare gikomeye ku mugabane wa Afurika. Ikaze ikigo mpuzamahanga gishinzwe gushyiraho urutonde rw'uko ibihugu bikurikirana mu mikorere mu byerekeye igisirikare, Global Power Ranking GPR, nicyo cyashize ahagaragara urutonde rushya tugiye kubagezaho. Twihuse reka duhere ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga Libya ni igihugu gituwe n'abaturage bangana na miliyoni 6,832,174. Ni igihugu giherereye mu majyaruguru y'umugabane wa Afurika. Igisirikare cya Libya kigizwe n'abasirikare 76,000 bafite imodoka nini z'intambara 400, bakagira indege 46 za gisirikare. Libya ishora akayabo ka miliyari 3 z'amadolari ya Amerika mu gisirikare. Ni mu gihe ku mwanya wa 9 turasanga Angola ishyirwa ku mwanya wa 9 na GPR muri Afurika kubera imbaraga ifite. Angola ituwe n'abaturage bangana na miliyoni 32, ifite abasirikare 107, imodoka z'intambara tanks 140, n'indege 270 z'intambara zishobora gufasha abantu bangana na miliyoni 3. Angola ifatwa nk'igihugu gifite igisirikare cyo mu kirere gikomeye kurusha ibindi muri Afurika, nayo ikaba yaje kuri urutonde. Ku mwanya wa 8 turasanga Tunisia ishora akayabo k'amafaranga angana na miliyoni 550 z'amadolari ya Amerika. Igisirikare cya Tunisia gifite imodoka za gisirikare 350, indege za gisirikare 139, ndetse n'abasirikare bangana n'ibihumbi 35,800. Igisirikare cya Tunisia gifite umutwe wihariye w'abasirikare 40,500 bakoresha imodoka za gisirikare 84. Ibyo byose bishyira Tunisia ku mwanya wa 8. Ku mwanya wa 7 turasanga Maroc ituwe n'abaturage bangana na miliyoni 32. Abasirikare bose b'igihugu cya Maroc ni 175,800. Maroc ni igihugu gishora asaga miliyari 3.4 z'amadolari ya Amerika. Maroc ifite imodoka z'intambara 1,348 n'indege z'intambara 323. Ku mwanya wa 6 turasanga Kenya nicyo gihugu cya mbere gifite igisirikare gikomeye mu bihugu by'uburasirazuba bwa Afurika, kikaza ku mwanya wa 6 muri Afurika yose igizwe n'ibihugu 54. Kenya ishora amafaranga angana na miliyoni 595 z'amadolari ya Amerika, ifite abasirikare bangana n'ibihumbi 24. Ni mu gihe ku mwanya wa 5 turasanga Nigeria nicyo gihugu gituwe n'abantu benshi muri Afurika, ituwe n'abangana na miliyoni 190. Nigeria ishyirwa ku mwanya wa 5 mu kugira igisirikare gikomeye muri Afurika. Nigeria ni igihugu gikunda kuvugwamo kurangwa na ruswa n'umutekano muke, gusa ntibibuza iki gihugu kuba igihangange. Nigeria ifite imodoka zisanzwe iza gisirikare 1,400, imodoka z'intambara 360. Nigeria ifite indege za gisirikare 300, ikaba ishora akayabo ka miliyari 33 z'amadolari ya Amerika mu gisirikare cyayo. Ku mwanya wa 4 turasanga Afurika y'Epfo ishora asaga miliyari 4,96 z'amadolari ya Amerika. Igisirikare cya Afurika y'Epfo gifite indege 213 za gisirikare, imodoka z'intambara
191 ndetse n'ubwato 30 ubw'igisirikare kirwanira mu mazi kizwiho kugira ikoranabuhanga kandi rigezweho. Abasirikare ba Afurika y'Epfo bangana n'ibihumbi 62,82 bari mu kazi n'abandi 1,700 bakoreshwa bibaye ngombwa. Ibi bishyira iki gihugu ku mwanya wa 4 mu bifite igisirikare gikomeye. Ku mwanya wa 3 turasanga Ethiopia. Iki gihugu kitigeze gikolonizwa habe namba. Iki gihugu nacyo kikaba gishora amafaranga angana na miliyoni 340 z'amadolari y'Amerika. Ethiopia ifite imodoka z'intambara 560 n'indege 81 za gisirikare. Abasirikare barwanira ku butaka ni ibihumbi 138, naho abarwanira mu kirere ari ibihumbi 3. Ku mwanya wa 2 turasanga Algeria. Algeria ishora amafaranga angana na miliyoni 10 z'amadolari y'Amerika. Iki gihugu cy'igihangange gifite abasirikare ibihumbi 120. Algeria ifite imodoka zisanzwe zitinjirwamo urusasu 1500 GPR, ikaba yashyize iki gihugu ku mwanya wa 2 nk'igihugu cy'igihangange mu bya gisirikare ku mugabane wa Afurika. Twihuse reka atunyarukire ku mwanya wa mbere. Mwese mufite amatsiko ngo ku mwanya wa mbere turasanga ikihe gihugu? Nk'uko bisanzwe turasanga Djibouti. Djibouti cyangwa Misiri ni igihugu cya 10 ku isi mu bijyanye n'igisirikare gikomeye. Nicyo gihugu gifite igisirikare gikomeye ku mugabane wa Afurika. Ubunini bw'iki gisirikare buza busanga amateka akomeye iki gihugu gisanganwe. Misiri ifite imodoka z'intambara 4,767 n'indege 1,100 za gisirikare. Iki gihugu gifite abasirikare abigwijeho imyitozo yo ku rwego mpuzamahanga. Agifite ibirwanisho byo mu mazi bigera kuri 237. Astaravesta, mwakoze kubana natwe muri iki cyegeranyo. Mwari kumwe nanjye umwami Ito Mutoni Ibigwi. Nakagaruka.